Ассаламу Ӏалайкум, моаршал да шуга, мехкахой. Тахан тха съёмочни тоаба енна хилар МагӀалбике исламски университете. Вайна ма харра, 2012-ча шера лицензи хьаеннача денз укх шера керттера дийша тоаба арахийцар укх университето. Керттера дешара кӀезига дукха хало хинна яле а, ха дӀа мел йода, мехка кулгалхочо, муфтията, иштта кхыбола таро йолча наха гӀо-новкъостал деш, деша багӀача наха мел эша паргӀато яьй укх университете. Таханарча дийнахьа Къулбаседа Кавказе шоллагӀа метте латт вай бусалба дешара лакхера заведени, Селий мехкарча университета тӀехьа. Вай мутаӀаламаш доахача толамашка хьежача, из бакъдеш да. Иштта укх дешара заведене мутаӀаламаш Россе дӀакхухьача яхьашка керттера яха моттигаш кӀезига яц. ХӀаьта хӀара хӀама ший ха йолаш да. Укх деношка хьалхара дешархой шоай дешар чакхдаьккха арабаьлар укх университетера. Из доккха цӀай дар хьехархошта, мутаӀаламашта, даьшта, ноаношта, иштта вай мехкахошта. Цу денз уж даькъала бувца баьхка дукха хьаьший бар: мехкда Евкуров Юнус-Бек, ГӀалгӀай мехка муфти Хамхоев Ӏийса-Хьажа, мехка къаьда Мартазанов Ӏабдурахьман, Бедайри Ӏабдулла, иштта кхыбараш. ВӀашагӀкхетар даькъала дувцаш хьалхара дош аьлар университета кулгалхочо Албаков ИбрахӀима. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала дика йойла массане. Вай тахан вӀашагӀкхетар чӀоагӀа лерхӀаме, чӀоагӀа сий долаш болх ба. ХӀаьта е къамаьл дӀадоладе эггара хьалха, е болх дӀаболабалалехьа, укхаза хьа мел баьхка болаш болча хьаьшашка моаршал хатта, массанега марша доагӀалда шо ала, хьадахкарах, оаха хьадехарах, тхо оаш сий дарах шоана баркал ала, е болх дӀаболабелехьа, цунца къамаьл доладе безам ба са. Къаьстта укхаза хьабахкар шоай дукха белхаш доллашехь, дукха вай паччахьалкхена, дукха шоай де дезаш хӀамаш доллашехь, е вай болх лерхӀамех лаьрхӀа, вай болх хьалха а баьккха, укхаза вай лийрхӀа-лийрхӀа хьабаьхка болаш болча, вай мехка паччахь волаш волча Юнус-Бека а, муфти волаш волча Ӏийсайна а, кхы дӀахо лерхӀаме хьаьшашта а, массанена къаьстта баркал ала безам ба са. Даьла раьза хилва массанена, баркал хилда, Дала сий долда тахан тха сий оаш дарах тара. Дукха кхы а хьаьший бийхабар укхаза хьа, цхьабараш бахка вӀаштӀехьа ца доалаш, цхьацца тезеташ, хӀамаш юкъе нийслуш, мухӀли вай мехка иштта бусахургба уж. ХӀаьта тахан е вай вӀашагӀкхийтта долаш дола бахьан, укх лаьттан букъа тӀа нах вӀашагӀтохаш долча бахьанашта юкъера эггара сий долаш дола бахьан да-кх, хӀана аьлча, Даьла вовзаш долаш дола Ӏилма дийша, юххьанца хьабоагӀача хана, алиф, ба яхаш долаш долча алапаштара дӀаболабенна чакхбовлача хана, АллахӀ вовзаш долаш дола Ӏилма чакхдаьккха, из дайза а дайза, вай мехка дина хӀама дӀахьоргдолаш, дина хӀама леладергдолаш болаш бола Ӏаламнах тахан арабоахаш, царна дийша баьннаб аьнна, царна каьхат дӀалуш йолаш йола болх ба-кх тахан вай вӀашагӀкхийттар. Даьла къахетамца, е тахан вай арабоахаш бола кегий нах-м шоай хьалха фу даккха деза ховш, тӀехьа фу даккха деза ховш, шоай фу леладе деза ховш ба. ХӀаьта а дӀахо дӀайодача хана, дӀахо дӀайодача хана акхар леладе дезаш дола хӀамаш а, ШаӀби яхаш табиӀунех саг хиннав, цо аьннад цхьан дийнахьа цхьан сагага: «Хьавел, аз цхьа пайда хьона баргболаш бола хьехам бергбар хьона». «Фу, малагӀа хьехам бе воалл хьо?» — аьлча, ШаӀбис аьннад: «إذا سئلت ما لا تعلم فقل الله أعلم». Цудухьа акхар эггара хьалха дӀаэца дезаш дола хӀама да-кх из. Нагахьа санна хьайна ца ховш дола хӀама хьайга хоатте, хьайна ца ховр дувца ца гӀерташ, АллахӀа хов-кх из аьле дӀагӀолахь, хье а маьрша вутаргва Ӏа, вутаргва Ӏа, уж нах маьрша бутаргба Ӏа тувла ца беш. Цудухьа эггара хьалха акхар дӀаэца дезаш дола хӀама ер да. Дала ше тахан вай вӀашагӀкхетарах Дала беркат доаккхалда вайна. Тахан укхача Ӏилма дийша Ӏаламнах арабовлаш болча укх Ӏаламнаха вайна а, кхы дӀахо а укх лаьттан букъа тӀа болаш болча Ӏаламнаха Дала беркат доаккхалда. Дала ше дикача хӀаман тӀа уйла соцае, дикача хӀаман тӀа латта АллахӀа иман, сабар лолда вайна. Ший оагӀорахьа мехкдас Евкуров Юнус-Бекас даькъала бийцар дийша баьнна къона Ӏаламнах. Цо царга дийхар, уж шоай къама дог лазаш, яхь йолаш, хӀара сага новкъостал де хьожаш, вай даьша леладаь хоза гӀулакхаш лорадеш, Далла а, вай пайхамара а, Даьла салам хилда цунна, дӀабехаш беса наькъа тӀа къахьегаш хилар. Вай массаза яхаш да из. КӀезига деша-деша, Къуръан дийша ва са аьле, хаттар ший волча сага хьажавича, харц хьехам беш, чӀоагӀа байракх яьккхе, нах тувлабеш лел нах. Дуккха тувлабеш. Хоза къамаьл да из. Хьайна ца хой, хьайна ца хой, ер кӀаьнк, ер йиӀиг, хӀанз сона хац из хӀама. Кхоана хьажа-хьажа, деша-деша, аз жоп лургда хьона аьлча, чӀоагӀа хоза хул из. ЧӀоагӀа дика хул из. Ца ховш саго шийна Хац аьнна, эхь хет сона дӀаала. Сона ер хац, эхь хет дӀаала. Дукха ба вай. Дукха ба вай эрсий меттала дийша, бусалба дар дийша, шоаш ца ховш, хов яхаш, шоай байракх къайеш. ЧӀоагӀа опасни хӀама да из, массанена ха дезаш хӀама да из. Дика болх ба, ИбрахӀим, из хьааьнна из. Из мо хӀамаш массанена гуш дагӀаш бакъ да уж. Тахан кагийча наха, вай кагийча наха мехкарашта юкъе чӀоагӀа из, уж хӀамаш бахьанца, уж бахьанаш бахьанца дукха кагий нах толабеш латт вай. Дукха даха из массанена ха деза, из цаӀ да. ШоллагӀдар, ер университет яркий пример я. Ара дешар дика да. Вайцига МГУ яккхий, кхыяла яккхий, Гарварде бахе, Оксфорде бахе деша. ХӀама дац, дика да из. ТӀаккха укхаза дийша баьлча, аха, кхы дукха дийша тӀагӀа, ара баха дийша, бусалба дийшар хӀама дац. Египте бахийта, Саудовской Аравии бахийта, Турце бахийта, Сийлашка бахийта, чӀоагӀа дика школа я цига. Дика, хьалха денз хьабоалаш ба, Бухара бахийта. Из хӀама дац. Но цхьа хӀама да лораде дезар. Из шоана дика хов. АллахӀа аьнна латташ да из хӀамаш. Къуръан чу яздаьд оаш хьаяхачоа. Фуд из? Вай мохк ба, вай гӀалгӀай да, Дала иштта хьакхеллад вай. Вай мотт ба. АллахӀа цхьаннахьа яздаь латтац, хьай мотт бицбе, хьай гӀулакх лезде, хьай Ӏадат дицде, из бусалба дина духьал дийце. Яздаь мишта латт из? Лораде йоах, йоахац? Лораде, хьай дар лораде. Хьай сибат лораде, хьай даь сий лораде, хьай тайпан сий лораде, хьай къаман сий лораде, бусалба дина из духьал дийце. Из хӀамаш ха деза массанена. Миччахьа ваха из вале, миччахьа из вале, Ӏарбашка из вале, кхыча из вале, кхыча из вале, хьабархьаш, е воагӀар Кавказера ва. Укхун гӀулакх Кавказера да. Укхун гӀулакх гӀалгӀай гӀулакх да. Ер сий долаш нах ба ераш. Ер чӀоагӀа дика нах ба ераш. Бусалба дин лелабар ца товш, кхы а гӀулакхаш, шоай цӀагӀара гӀулакхаш чӀоагӀа хоза да акхар. Ах, дика деций из? Приветствие деш хӀамаш деш. Вайна уж хӀамаш ха деза. Укхаза Дала аьнна дале, вокх кӀира Сипсо-ГӀалий тӀа институте хьажа, Ӏийса хьажа. МалагӀа новкъостал де деза. ХӀанз цхьан кӀира укхаза проект я, Дала аьнна дале, е моттиг тоаергья вай. Хоза хьатоаяь, деша багӀачар, хьаьшашта, массанена хоза моттиг луш. ЧӀоагӀа хоза да укхаза. Ара килту долаш дукха моттиг я укхаза. Укхаза хьажаргда вай дӀахо. Ӏалам саг бехке саг ва. ХӀана аьлча, любой дера наха ловргда, Ӏалам саг волча из мусале тхуна цох. Мудар дой. Цох Дала лорадолда шо, вай, вай дергаш а, Дала барт болба, барт шо Даьла раьза хилва. Мехка муфтийс белгалдир Ӏилма вӀалла соцам боацаш хилар. Укх дунен саг мел ваха, из хӀама Ӏомадеш, дӀаводаш хила везалга. Цу хӀаман теркам беш хьаравар тахан, укх чу дийша даар мел воаллар кхы а дукха сутара хила везалга, дӀахо Ӏилма Ӏомадеш. Бусалба дингахьа эггара лакхагӀдар, лакха долча даржашкахьа лоархӀаш дола хӀама а барт ба, цхьоагӀо я. Цунна уйла тӀайохийташ, вай сомадоахаш, дукха Къуръан аяташ, хьадисаш даьхкад. Тахан укх мехка бахаш бола нах, паччахь, паччахьа новкъостий, цун болхлой, дина хьалха латташ бола нах а вӀаший башаш болаш, барт а болаш, укх динца тоам беча тайпара хӀама хьавӀашагӀдолаш дӀабаха ховш, укх мехка иштта моттиг хилар, из вайна доккха маслахьат да. Цудухьа тахан вай вӀашагӀкхетар, вай дӀакхухьаш бола болх а, цхьа, дий хьона, жамаӀат йолаш, цхьа тоаба йолаш, цхьа уйла йолаш, вай дӀакхухье, тӀехье беркате хургья. Укх чу деша багӀаш бола кагий нах, массахана со хьавеча, са сакъердалар фуд аьнна аьлча, тховра вай даьша Ӏобилла никъ, из бӀаргабайтаб сона укх чу деша багӀаш болча кагийча наха, со укхаза хьа масса воагӀача. Из малагӀа да? ВоккхагӀвар лархӀар. ДӀатӀахьежача, эхь-юхь долаш хилар, цӀи луш хилар. Вайна, дий хьона, нахагара Ӏомаде ца деш, вайна юкъе лаьтта белхаш да уж. Цхьабакъда, уж белхаш дӀадоале, хьай безам бале, генерал хила, профессор хила, Ӏалам саг хила. Боккха эшам болаш ва хьо. Боккха эшам болаш. ХӀана? Из, дий хьона, пайхамара йоах, Даьла салам-моаршал хилда цунна: сий долаш дола гӀулакхаш хьалдизвайтав со Дала адамашта юкъе. Адамаша леладе дезаш дола, сий долаш дола гӀулакхаш хьалдизвайтав со. Цу юкъе доагӀаш да вай даьша вайна тӀехьа, дий хьона, дита лар. Цхьаннахьа даха ца дезаш, вай цига хьежача, Из моттиг, дий хьона, вай юкъера дӀа ца йоалийта хьадийна йола сий долаш моттиг я из. Дуккха нах а лел вай. Даьллахь, ма чӀоагӀа халахетар хул-кх вайна. ВоккхагӀчох бехк ца хеташ. ДӀахьежача, дий хьона, иштта кӀезига бӀарг дӀахьожабаь воацаш, бӀарг Ӏохьожабаь воацаш, зӀамсаг, дий хьона, цхьа иштта эхь-юхь доацаш, из моттиг цунгара гучаяьлча, цу дийнахьа а тӀехьа тӀайоагӀача хана ма чӀоагӀа халахетар хул-кх вайна. Са дехар хургдар тахан арахьара а, интернета чура а дукха, дий хьона, ший гӀулакх доацаш чу а хьежаш, шийна информацеш хьаеш, ха яр. Боккъала укх динца хоттаденна хӀама хаттар, алар шоай, дий хьона, хьехархошца хила, МагӀалбике дахе, МагӀалбике имамаца хила, укхаза деша дахе, укхаза деша ИбрахӀимаца хила. Шоана маслахьате долаш, шоана, дий хьона, харцахьа, дий хьона, шо оаш кхетаде хӀама хьабаӀа хьадоаккхаргдолаш, чӀоагӀа, дий хьона, дика новкъостий ба вай масса йолча метте. Нагахьа санна кхыдар дезачоа кхыдар хьалхадаха нах ба. Из вайна эшаш дац. Вай хӀама тоадергдар, укх мехка бахаш бола бусалба нах мегаш, укх мехкара тӀарикъаташ мегаш, укх мехкарча наха башаш болча наьха Ӏилма да вайна дезар. ХӀана? Из харцахьа доацандаь. Ӏа уйла е хьо хьажача, доккха хӀама да, дий хьона, укх мехка бахаш бусалба нах дӀакхухьаш бола болх. Валарца а, валарца а, массанена тӀера, дий хьона, цар, дий хьона, бехк тӀера боахаш, дина оагӀорахьа бехк тӀера боахаш, белхаш дӀакхухьаш нах ба уж, нийсача наькъа тӀа болаш нах ба уж. Царна хӀама дагадохаргдола хӀама, цар, дий хьона, чам боабергбола хӀама, из де бокъо яц цхьанне сага. Цхьабакъда парз дола хӀама, хьарам дар, хьанал дар, къатӀий, хоаттам болаш довзаш да вайна, из-м иштта дац аьлча, цу гӀулакха воккха вале, зӀамига вале, Даьллахьа, ламаз Ӏа парз дац яхе, къаракъ Ӏа хьарам дац яхе, из харцахьа да аьнна, из да аьнна тӀа вайна цӀаккха бехк хургбац. Ну, дӀабаха цхьа дола хӀамаш, кӀезига дола хӀамаш, вайна ховш да-кх уж. ШоллагӀча, кхоалагӀча хаттаре дола хӀамаш. Уж хӀамаш хьалъайдеш, хьалха а даьха, вай леладеш бола болх вайцига маслахьате хиннабац из, укх Кавказе маслахьате хиннабац из, укх дунен тӀа маслахьате хиннабац из. Цудухьа массавар, дий хьона, цхьан динагахьа волаш, цхьан мазхӀабагахьа волаш, берригаш, дий хьона, маьждиге ухаш, цхьан дина тӀа вай хилар доккха хӀама да. Маслахьате даха йоах вайга, масса долча динца, масса болча, дий хьона, къамах болча нахаца маслахьате даха йоах. Тахан, дий хьона, укхаза арабоалаш бола кегий нах, Дала беркате болба. Вай вӀашагӀкхетар беркате хилда. Тахан укх университета, укх института, идарата, тахан вай беш бола белхаш, кӀезига дале а, дукха дале а, вай дӀадахьа низ кхоачаргбацар. Тахан вай Ӏаьдала оагӀорахьа, паччахьа оагӀорахьа новкъостал латт вайна цу хӀаман тӀа. Зарплата, кхыдола хӀама, моттиг латт. ХӀана латт? Вай ераш боландаь. Цхьабакъда укх бусалба динагахьа дола хӀама цӀаккха а из тӀехьашка доахаш, из юстара доахаш, кхыдола хӀама, дий хьона, ахча лой, бухаш лой, уж хӀама, дий хьона, леладеш болча нахах чакх ца доагӀаш, из леладер харцахьа хеташ, иштта уйла йолаш ераш хилар а вай доккхал де дезаш хӀама да. ЦӀаккха, дий хьона, бусалба динца из харцахьа дале, моллагӀа аьнна дале, из хӀама лораде, из моттиг лорае гӀерташ хинна безаш массахана. Из вай чӀоагӀа хам бе безаш хӀама да шоана. Бакъахьа дале, харцахьа дале, Ӏаьржа дале, бакъдар да ала йиш ца хилар. Паччахьага ший вахача мехка. Ер, дий хьона, нийса долга хой, ер нийса да аьнна да ала йиш ца хилар, чӀоагӀа эшам ба шоана из. Тахан вай, дий хьона, моллагӀа, дий хьона, укх динца долаш дола хӀама, дий хьона, ер ала йиш йолаш ма дац. Ер Къуръан чу, хьадиса сацадаьнна да ер. Ер вай оале, дий хьона, харцахьа да аьнна ала йиш йолаш. Кхыдола белхаш укх бусалба динца тоам болча оагӀорахьа хьачухьовзаде йиш йолаш, иштта вӀаший барт болаш да вай. Цхьачарна хет, ший юстара ваьнначоа, дий хьона, укхаза нах дага ца боалаш, цхьаккха хӀама, дий хьона, лела ца деш, укх моттиг саца латташ санна. Вай хам бе безаш хӀама ма дий, кхы дӀахо мел дӀадаьлча, школашка а бокъо ма еннай вайна ер дин Ӏомаде. Хьужаренаш ма еннай, маьждигаш ма еннай, цхьан саго иштта АллахӀа заказ деш, ер хӀана аьннад Ӏа яхаш низ беш доацаш, хоза латт вай моттигаш. Цхьабакъда адамага кхоачаш дола гӀайгӀа, бале, вай Къуръан чу хьайоах, шоай дегӀамаш, шоай кулгаш хьалхадаьккха хӀама бахьан долаш кхоачаргйоах Дала. Вай, дий хьона, вай моттиг вайна лорае хой, хьаькъалаш долаш. Мохках ца башаш болча наха, мохк бехача бала боацача наха, царга ла ца а дувгӀаш, мехка бала болча нахага ла а дувгӀаш, цу хӀаман тӀа вай къахьега хой, вайна лела а даха хоза мохк ба ер, укх дунен го баьккхача вайна укхал дикагӀа бар кура багӀац. Бала боацачо, хьона бала боацар аргда хьона. Хьо мехка вахаш, ший мехка, дий хьона, воӀ волча, ший мехка бала бар аргда хьона. Тахан чӀоагӀа эшаш да шоана вайна из. ДӀай-хьай ца ухаш, улица тӀара Ӏилмаш ца Ӏомадеш, вайна, дий хьона, хьалхашка латташ болча вай, дий хьона, Ӏаламнахагара хотта а хотташ, царца нийслуш дӀадаха деза. Университет хьайийллача хана денз укх чу хьийхачарех цаӀ ва Мартазанов Абдурахьман. Ший къамаьл деш, мехка къадас теркам тӀабихьар бусалба сага вахара. Къаьстта Ӏилма дийша сага вахар, лелар, куц мишта хила деза. Тахан вай мехка доккха хӀама да сога хаьттача. Таханара ди. ХӀана? 15 саг, 16 саг, 18 саг. Тахан Ӏилмано фу йоах ховш, Дала йоах, пайхамара йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, аьнна, наха е дин дӀадовзийташ дола гӀулакх наха дӀаала, иззал 16-17 саг кийчвар боккха болх ба из. МоллагӀа Ӏилма Ӏомаде йоах вайга дино. МоллагӀа Ӏилма Ӏомаде йоах. Дина Ӏилма, дунен Ӏилма. Бакъда шеко йоацаш да, цхьаккха шеко йоацаш, Далла гарга эггара дезагӀа дола Ӏилма дина Ӏилма да. ТӀаккха укх университете, дӀа вай Сипсо-ГӀалий институте, вай школашка хьехаш бохкаш болча наха тахан вай дерригача мехка парз долаш дола хӀама цар дӀатӀаийца, вайна тӀера парз тӀера даьккха нах ба уж. ХӀана, Ӏилма Ӏомадар фарз кифаят да. Фарз кифаят фуд аьлча, дийшача наха хов, боацачарна яхар из, тахан из массане а ца а деш дитачул тӀехьагӀа массанега хоаттадолаш дола хӀама да, массанега хоаттадолаш. Бакъда царна юкъера цхьанне-шинне хьаийца, из дӀахьой, массанена тӀера доалаш хӀама да. Иззал болх ба. Тахан вай укх университета беш латташ бола болх. Дийша саг, наха дийша ва аьнна, наха юкъе цӀи дӀаара аьнна волаш вола саг, из дӀа мишта эттав хьож нах, из Ӏа мишта хенав хьож, цун къамаьл мишта да хьож, цун бурал мишта да хьож. КӀеззига из галваьнначул тӀехьагӀа, цо зӀамига мара даь деце а, дукха Ӏа тӀатехе, иштта дар, иштта дар, иштта дар аьле, цун гӀалат наха юкъе дувцаш бараш ба, муш наха мара дувцаргдац из. Дале а деце а, во нах хьо юкъе хилча, наха из дувцаш хилча, вай фу де деза аьлча, къаьстта дийшача наха, кегийча нахага яхар аз, лорадала деза вай. Наьха бӀарг тӀаэттаб дийша ва яхаш волча сага. Цудухьа ший дӀахьош бола никъ, ший оалаш дола дош, ший наха юкъе Ӏоховш хьагӀаттар, уза а узаш, фуд хьожаш, наха шийна бӀарг тӀаэтталга ха а ховш, иштта хила деза вай бурал. Бедери Ӏабдуллас белгалдир хӀара зӀамига саг эхь долаш хилар, иманца хилар мел лерхӀаме хӀама да. Дала ер мо паргӀато енна заман чухь Даьла дин довзара, вай пайхамар, Даьла салам хилда цунна, никъ бовзара къахьегаш кегий нах денна совбаргхилар шеко яц. Цох дола масал да укх университета хьаарабоала Ӏаламнах. Тахан вай укх дунен мел дола хӀама дувце а, дий хьона, дийша Ӏалам саг аравалар яхар дийша доккха хӀама да шоана. Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дийша саг са варисаш ба шоана, яхад, са дезал ба шоана, аьнна, яхад. Тахан дешарца, дий хьона, хӀанз дийша а даьнна, тхо моллаш хиннад, тхо, дий хьона, хӀанз массахана тхо Дала, дий, рузкъа Ӏочудоаржадергда, тхо леладергда аьлар, Ӏоховша бокъо яц шоана. Ӏа ца ховшаш дӀахо, дий хьона, шоай Ӏилма университете этте, техникуме этте, кхычахьа этте, шоай, дий, цхьацца шоаш даха аьттув болаш дола хӀама хьаде деза оаш, лела деза шо. Эггара чӀоагӀа тахан латташ долаш да вай тахан укх гӀалгӀай къаман юкъе укхаза латташ гӀалгӀай къам юкъе лелаш дола гӀулакх бахьанца, эздел бахьанца, къонахал бахьанца, кхыча къамашта юкъе, дий хьона, сий долаш хьалаьтта къам да шоана ер гӀалгӀай къам, дий хьона, Кавказе а, дий хьона, вешта а, дий хьона. Тахан из дохаде гӀерташ юкъе, дий хьона, цхьацца хӀамаш юкъе а тувсаш, дий хьона, гӀулакхаш дохаду. Ай, да, дий, нана, дий, ай, со мо Дала хьакхелла нах ба, дера бац. Хьа да, нана долаш хьакхеллаб уж. Хьона да ваьв цох. Хьа даь-воша ва из, даь-да ва из. Воккхача сага, дий хьона, лерхӀам белахь, воккхача сага ларалахь йоах вайга. Воккха саг лара веза вай, сий де деза вай. Амма бакъда боккхий бараш зӀамагӀчарех къахетаме хила беза. ДӀаоалаш дола, лелаш дола къамаьл, делахь, дий хьона, дина гӀулакх тоадаларгдар-кх, наха юкъе барт тоалургбар-кх, наха юкъе мерзал хургьяр-кх, шоайла безаргбар-кх, ца Ӏаш дар-кх вай. АлхьамдулиллахӀ, ла илахӀа иллаллахӀ яхаш вола саг, дий хьона, вай воша ва-кх, аьнна, дий хьона, цу тӀа вай нийса ца лой, дӀахо долаш дола хӀама, дий хьона, вай декъа мел луча хана, дий хьона, юкъера, дий хьона, низ хургбац вай. Дала аьттув болба шун, Дала, дий хьона, лела а, даха а, беркате долаш дахар долда шун, дий хьона. Университете деша багӀаш ва 100 гаргга саг. Царех таханарча дийнахьа дийша, бизза Ӏаламнах болаш араваьлар 19 саг. Белгалдаккха деза, царна юкъе йиъ Георги. Дипломаш дӀалургдолаш бехой муфти вола Ӏийса-Хьажи, вай паччахь вола Юнус-Беки. Ахьмад, тхо дешаш хиннав, Дала беркате волва. Дала Ӏилмагахьа совваккхалва. Фатиев ЙоагӀакъо ИбрахӀим ва. Амир, Веза хинна волча Дала беркате волва, тӀехье беркате хийла хьа. Дала хьайна деннача Ӏилманца наха а хьайна пайда дӀа а болаш, дийша саг хилва хьо. Шикиев Руслан ва Ахьмад ва. Ахьмад шозза-кхозза Казане ваха цигара хьалхара моттиг яьхачарех ва. Тахан тхона укхаза университете дӀахьехачарна дика новкъостал лоацачарех ва. Амин. Амин. Университета хьехархоша даькъала бийцар дийша къона Ӏаламнах. ЦӀи бала беза болча наькъа тӀа наха юкъе ер дӀатӀарбенна, ераш баха-баха дӀабаха, ара хилар иштта дехаш да. Дала тавфикъ къагӀана лолда, дӀахо вай массарашта лолда. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Шаьлар Соип-моллас дийша хиннав, аьннад Изнор-молла. Дала даькъала болба уж, Шаьлар Соип-молла, вай массара ма харра дий хьона, Дала дика деш, овлияаш саг хиннав аьнна, хьоахадаьд вайна, Ӏалам саг хилар совленга. Изнор-молла дийцар аьнна шоашта, цхьан дийнахьа жайна хьежа вагӀаш, Ӏаламнаха юкъе дина чу хьоахадеш сайна хеза доацар жайнашка бӀаргакхийтар ше. Цунах цецваьнна яр, сона дайна сага дайна ма дац, ма доккха ма дер аьнна, из жай тӀа кӀал дилла, Соип-молла волча вахар ше. Ше ваха дӀачуваьлча, ламаз даь, ламаз белха тӀехьа дий хьона, ший болх беш вагӀар из, йисте валар, цунга цхьаккха ца оалаш, лерхӀам баь, ура этта лаьттар ше. Ше ламаза тӀехьара болх баь ваьнначул тӀехьагӀа ше дӀайистхилалехь, Соип-молла шийга аьлар аьнна, кӀант аьнна аьлар шийга йоах. Тахан дий хьона жайна тӀа хьежа вагӀаш, наха юкъе хьоадеш шийна хеза доаца хӀама шийна жайнашка бӀаргадайча, е сона дайнар сага дайна дий хьона, ма доккха ма дер, чӀоагӀа хӀама ма дий аьле, из дий хьона наха юкъе арадаккха сихлу хьона, иштта дийша, керда дийша вола саг. ДӀахалахь аьнна аьлар шийга йоах. Хьалха дӀабаха болча, боккхагӀа болча Ӏаламнаха когаш тӀа а теха, кагдаьчун мара хье тӀакхетаргвоацилга аьнна. ЧӀоагӀа дош да шоана из. Даьла дин довза, из тахка, из Ӏомаде декхар ва хӀара бусалба саг. ХӀаьта шоай оагӀорахьа укх университете деша багӀаш бола студенташ нийсача наькъа тӀа боахаш, царна дин Ӏомадеш хьабоагӀа вай мехка цӀихеза бола Ӏаламнах. Дийша укхаза арабаьнна болаш бола кагий нах бале, мехкарий бале, шоай дешара кхета-кхеташ, Ӏилмангахьа кӀоарга болаш, арабаьнна нах ба уж. Цул совгӀа оаха эггара даим укх керте лоаттадаьр фуд, вайнаьха эхь, эздел, гӀулакх лоаттадар хьалха лоаттадаьд оаха укхаза. Цул совгӀа вай гӀалгӀаша иман диллача денз царна хьа бӀаьшераш вай теркалдаьчул тӀехьагӀа, хьалдаха долча бӀаьшерашка хьалха вай иман диллача хана денз царна Ӏаламате чӀоагӀа сиха вай гӀалгӀаша иман диллачул тӀехьагӀа массайолча юрташка хьужаренаш дӀайолаенна хиннай вай юрт, мехка. ТӀаккха если 19 веке дийша волаш вола Ӏалам саг ший Ӏилмангахьа дийша-дийша, ший жайно, Къуръано яхар ховш из хилча, из кхоачам болаш хилча, то в 20 веке из кхоачам болаш дацар вай. ХӀана аьлча тӀехьа из, помимо того, что из ший дешара совгӀа, Дала пайхамара яхарал совгӀа, светский образование хилча приветствоваться деш дар цун, светский образование езаш яр цун. Филолог из вале, историк из вале, психолог вале, малагӀа кхы специальность езаш яр цун. ТӀаккха тахан цу Ӏалам сага, укх дийша аравоалаш волча Ӏалам сага уж йолча требованеш увеличиться даьд. Тахан Ӏалам сага ший Ӏилмано яхар ха деза цунна. Миччахьа дӀавахача, хьавахача, кхыча паччахьа мехка вахача, английски меттала царца цхьана дагавала, царца къамаьл де ховш хила веза из. Цул совгӀа хӀанз массанахьа вай даханза дӀадоаца, массанахьа юкъе яьнна компьютераш, компьютер ха деза цунна. ТӀаккха ше дийша ваьнначул тӀехьагӀа из дӀахьехаргдолаш, школе из деша воде, е кхычахьа хьужаре из деша воде, е кхычахьа институте из деша воде, царца методика преподавания ха деза цунна. Из масса йолча цикл чу а лоацаш йолча, масса йолча предмет чу а лоацаш йолча йола форме цар чакхъяьккхар укх дийша арабаьнна болча кагийча наха, мехкараша. ТӀаккха даим укх керте лоаттадаь долаш хӀама малагӀа да? Эхь, эздел, гӀулакх. Вай даь-даьша, боккхагӀчарца дика хилар, зӀамагӀчарех къахеташ хилар. Бусалба дино яхаш йолаш йола овлаш, бусалба дино шийна тӀалатташ йолаш йола бухаш ба-кх вай аьнна, керте хьалхабаьккхар, дӀахьалхабаьккхар. Амма бакъда цхьаькха хьа цхьа хӀама дийца йиш яц, акхар йиш яц, вай йиш яц. ХӀана аьлча, укхаза арабоалача хана, укхаза дийша арабоалаш вола зӀамсаг вале, из йоӀ яле, цунна оаха деша Ӏомаваьв из. Мишта деша деза. Жай хьадийлла, цу жайна мишта кхета веза Ӏомаваьв оаха из. Амма бакъда жайна мел яхар хьийха дергдац тхо цунна. ХӀана аьлча тӀехьа, Даьла салам хилда Даьла Элчано жайнашка хьадоагӀаш да-кх вайна, сага дешар мишта хила деза аьнначул тӀехьа, из Ӏоваь, наьна Ӏоваьча денз царна, венна дӀаваллалца да цун дешар. ТӀаккха дӀахо дӀа мел йолча хана чухь, дӀахо дӀа мел йолча замангахь, укхаза шоаш дийшар, укхаза шоаш Ӏомадаьр кхы а кердадоахаш, из чӀоагӀдеш, кхы дӀахо Ӏилма Ӏомадеш дӀабаха безаш бола нах ба уж. ТӀаккха уж дийша арабаьнна болаш уж ткъех саг, бакъда уж деша хьаоттача хана 40, 60 саг вар, дукха бар уж. Цхьацца вар да дунен цхьа цӀагӀара проблема нийсъенна дӀаваьннав, цхьавар деша ца луш дӀаваьннав, цхьавар цхьацца кхычахьа деша дӀабаха моттигаш я, но ераш чакхбаьнна, е чакхбаларах тара, ераш деша дика деша чакхбаьнна ба, цхьа шоллагӀа эхь-эздел, гӀулакх долаш чакхбаьнна ба. ХӀанз цу юкъера дукхагӀбараш, вай ГӀалгӀай мехка олимпиадаш яхьаш йолча хана, цига уж призовой, кертера хьалхара моттигаш яха ба цхьа уж. ШоллагӀа ва цхьаькхаш ба цу юкъе, Казане Всероссийски олимпиада, укх кхаь шера тхо мел ухача хана, тхо царна ихаха. Бакъда оаха хӀара шера-шера мел доагӀача хана разный бараш, баш-бараш кхийлаб цига уж. Иштта тхоца Ӏохайша цига уж первый моттигаш яхараш, призовой моттигаш яхараш ба цу юкъе. ТӀаккха иштта е араяьнна йола, укх шера араяьнна йола выпуск чӀоагӀа дика выпуск яр ер, гӀулакхагахь, Ӏилмагахь, массадолча хӀамагахь толам болаш дика выпуск яр ер. Дала шоай дешаргахь, Ӏилмагахь совбоахалба уж, Дала иман, сабар, тавфикъ лолда вайна, Дала вайна бусалба наха царех беркат доаккхалда. Таханарча дийнахьа из болх дӀахьош ва хьавоагӀа Албаков ИбрахӀим. Цо ший балхах лаьца дийцар тхона. Цул совгӀа, деша багӀача студенташта арахьа дӀабаха ца безаш, мел эша хӀама долаш, университет вайцига хилар. ТӀеххьара ИбрахӀима белгалдир, укх чу дийша баьннаб аьнна ца Ӏеш, арабаьннача мутаӀаламаша дӀахо Даьла дин довзара къахьегарг хилар, цох сатувсаш берригаш хьехархой хилар. Со хьатӀавена укх метте цхьа ах шу ха я. ХӀаьта а, сона бакъдар аьлча, ер университет хьаоттаяь, дӀанийсаяь, Дала гешт долда Хаматханах. Хаматхан тха дика новкъост вар. Е бар эггара халагӀа бола болх хьа а баь, Хаматхан дӀавахар. Цунна тӀехьа Борзов Мухьмад-Башира университета болх беш дукха дакъа лаьцар. Со хьатӀавоагӀача хана лицензи хьаийца, лицензи йолаш уже ший полноценно йизза университет болаш болх беш яр ер. Цар шоай низ кхачарга хьежжа укх университет хьаеш, ер дегӀал йоалаеш болх бар. Аз, со хьатӀавеначул тӀехьагӀа кӀезига сай аьттув болаш дола хӀама де, цхьацца программа, кхыйолаш йола предметаш Ӏотеха, цхьацца ераш тоае, кӀезига строгосташ цхьацца Ӏотеха студенташта, тӀаккха хӀанз юха приём йолча хана, хӀанз укх шера приём чакхъяьннай тха, шиъ поток хиннай тха приём. ТӀаккха вступительни экзаменаш оттаяь, и светски предмета, религиозни предмета, цу вступительни предмет экзаменаш оттаяь, цар чакхваьннар мара хьа а ца эцаш, иштта болх баьб оаха укхаза. Дала ше аьннадале, кхы а укх университета гӀулакх кхы а совершенствовать деш, дӀахо дӀаяхьа лаьрхӀа да тхо. Будущем хӀанз Дала ше аьннадале укхаза центр повышения квалификации яхаш цхьа центр при университете хьае лаьрхӀа да тхо. ДӀахо дийшача наьха кхы а квалификаци повышать еш, эггара хьалха вай основу религии хьехаш болаш бола преподавателаш бий, царна эхкие йолаш йолча заман чухь, школе каникулаш йолча заман чухь, укх метте из повышение квалификации хургйолаш, кхаь кӀира укх метте цар занятеш хургйолаш, царна лекцеш ешаргйолаш, уж лекцеш чакхъяьнначул тӀехьагӀа цхьацца аттестаци ергйолаш, иштта болх бе планировать деш да тхо, Дала ше аьннадале. И дӀахо в дальнейшем укх университета гӀулакх на уровне университет хургйолаш, АллахӀа ше аьннадале, тхона аьттув тха боале, укх университета гӀулакх усовершенствовать деш дӀахо дӀагӀоргда тхо. Эггара чӀоагӀа вайна тахан дезар фуд тхона дийшача наха? Эггара чӀоагӀа дийшача сага ший дийша моттиг, дийшача сага моттиг лелае еза. Тхьовра вай дӀабаьнна болаш бола боккхий нах, дийша саг воагӀа аьнна аьлча, чӀоагӀа лерхӀам бар вай, бецарий? Тахан мел из лерхӀам чӀоагӀа гӀелбеннаб, чӀоагӀа хийрабаьннаб. Из хийрабалар, тахан дийша нах бий, цар шоаш хьадаь дуккха, дуккха даькъе хӀама да из хийрабалар. ХӀана аьлча, цхьабараш ший дийшача сага моттиг лорае хац цунна. Из лелае хац цунна. Ший царна тахан со ИбрахӀим вий, тахан аз ца доагӀар наха юкъе да а этта, аз бегаш беш, Наха юкъе дӀаэтта ганаргаш дуаш, анекдоташ дувцаш со латташ хилча, тахан Албаков ИбрахӀимаца бовлац уж хьакхашта. Тахан Ӏалам саг ва со яхаш цӀи тӀа йиса, Ӏалам сагаца бовла уж нах хьакхашта. Тахан аз сайца хьакхашта баьхарий, кхоана дӀачунца соца леладе дезаш тайпара уровне гӀулакх леладе деза мотт цун, вож чат леладе деза мотт цун. Цудухьа аз бер тийша болх ба дийшача наха. Укх дин Ӏилман тийша болх хул аз беш бар. Цудухьа эггара хьалха цу наха моттиг, дина моттиг лорае еза цар, дийшача наьха моттиг лорае еза цар. Тхьовра цигача къамаьл деча хана аз цигача хьоахадар из, ШаӀби яхаш, Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, асхьабашца лийнна, цу асхьабаша кхебаьча наха, Ӏаламнаха саг хиннав из. Цо цхьан сагага: «Хьавел, аз цхьа пайдане долаш дола хӀама дувцаргдар хьона, хьехам бергбар хьона», — аьнна, аьлча, «Фу ала воалл хьо сога?» — цо аьлча, цо аьннад цунга: «إذا سئلت ما لم تعلم فقل الله أعلم، وهو رأس العلم». Нагахьа санна хьайна ца ховш долаш дола хӀама. Тахан Ӏа укх лаьттан букъа тӀа мел долаш дола жай дийша дале а, масса дола хӀама хайна валац хьо. Хьо венна дӀаваллалца керда хӀамаш гуш дул хьона, венна дӀаваллалца керда хӀамаш гуш дул хьона. Ӏилма доккха да. Цудухьа Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьаькъал долаш дола, хьаькъале долаш дола хӀама. МоллагӀа из хӀама дале а, хьаькъале долаш дола хӀама бусалба сага дайна хӀама да шоана из, йоах Пайхамаро. Из дӀанийсвеннача метте, миччахьа цунна из хьанийсденна дале а, кераста нахагара цунна из нийсденна дале а, бусалба нахагара цунна из нийсденна дале а, дӀанийсвенначара хьаэца деза цо из, хьаькъале долаш дола хӀама. Бусалба сага дайна хӀама да шоана из. Цудухьа саго масса дола хӀама дайза, масса дола хӀама хайна цхьаккха саг валац. Цудухьа шийна ца ховш долаш дола хӀама, аьннад цу ШаӀбечо, хьайна ца ховш долаш дола хӀама хьайга хаьттаре, АллахӀа хов-кх из, сона хац хьона из, аьле, АллахӀ. ХӀана аьлча, хье а маьрша вут Ӏа, уж нах маьрша бут Ӏа. Хье маьрша вут Ӏа, ца ховш долаш долча хӀаман жоп денна къа хьайна ца яздайташ, уж маьрша бут Ӏа тувла ца байташ, тувла ца болташ. Цудухьа хьайна ца ховш долаш дола хӀама хац АллахӀ. Цудухьа аз цу кегийча нахага, цу мехкарашка аьннад: боккъал, тахан вай мехка дукха талха латташ долаш дола хӀама, фу бахьан долаш да хой, ца ховр дий, ца ховчо ца ховр дувцар бахьан долаш. Тахан аз, масала, имам Малико цхьа 40 хаттар шийга дича, кхо-диъ хаттара мара жоп ца луш, юхе мел дисача хаттара хац сона, аьннад. 40 хаттар шийга дича, хьал мазхӀабан да волаш вола имам Малико 40 хаттар шийга дича, кхо-диъ хаттара мара жоп ца луш, юхе мел дисача хаттара хац сона. Ай, хьатӀавенача саго: «Ва Малик, со-м хьалла цхьа гаьна мехкара хьавена саг вий, цӀавахача, хьабоагӀача хана е хаттараш имам Маликага хаттараш дӀателалахь аьнна хьавайтав со. Йо, цӀавахача фу ала деза аз? ХӀанз е Ӏа хьадувцар ийца цӀаваха веза со», аьлча, имам Малико хац аргдар, хац аьлар аргда, аьлар, аьннад цо цӀакхаьчача. Хац аьлар. МазхӀабан да ва из. ХӀана аьлча, цунна эхь хетац. Даьлах эхь хет цунна, ца доагӀаш дола, шийна ца ховш дола хӀама дувцар эхь хет цунна Даьлах. Цунна нахах хетац, хӀана аьлча, цу мичча беса имам Малика ханцар аьнна ала эхь хетац цунна. Шийна ца ховшшехь, шийна ца ховр дийца, ер йоах Дала аьнна дӀаала эхь хет. Цудухьа аз цу кегийча нахага, цу мехкарашка аьннар да: боккъал, шоашта ца ховш долаш дола хӀама хац ала эхь ма хеталаш, хац алалаш. Хац аьнна шо дӀадолхе, маьршагӀа да шо, уж нах маьршагӀа ба шоана, шоаш маьршагӀа да шоана. Цудухьа Ӏилма дукха да чӀоагӀа. Цу ШаӀбечо цхьаькха аьннад цу сагага: Ӏилма керта тӀа, хьа керта тӀа йола мос миссел дукха да хьона Ӏилма. Ал, Ӏилма дукха да хьона хьа керта тӀа йола мос миссел. Цудухьа цу юкъера пайданегӀа дар. ХӀанз хьайна пайда баргбар эцалахь хьа, аьнна. Цудухьа моллагӀа хӀама тахан Ӏалам саг, хьо вахаш йола общество йий, уж нах бовзаш хила веза из, цар оамал йовзаш хила веза из. МалагӀа дар аьлча укх нахага пайданегӀа да, малагӀа дар аьлча маслахьате хургда ха а ховш, ший нах бовза-бовзаш, наха юкъе даьнна долаш дола лазар малагӀа да, цу лазара дарба малагӀча хаттара, малагӀа жоп далча хургда ховш хила веза из. Цудухьа имам ШафиӀас цхьан дийнахьа хьатӀавена цхьан саго хаттар дича, имам ШафиӀа цхьа ха яьккхай цо, юха жоп ца луш. ХӀаьта цу саго аьннад тӀаккха: «Ва имам, аз хьайга дӀаденнача хаттара жоп ца луш га хӀана гов хьо?» аьнна аьлча, «Сабар де, — аьннад имам ШафиӀас. — Сабар де. ХӀанз Ӏа хьаденнача хаттара хӀанз жоп далча да маслахьатех, тӀехьагӀа жоп далча да маслахьатех, со уйла е валлалца». Хетий? Цудухьа хаттар хьа ма даллинге шийна ца хой, ца хой, дӀачукхувсаш дац уж жопаш. Цудухьа хӀанз Ӏа жоп далча маслахьат дергда укхо, е зулам дергда укхо. Цхьаболча кегийча наха мотт Ӏилма къайлакхухь Ӏаламнаха. Ӏилма къайлакхухьар дац из. ХӀана аьлча, хьаькъале волаш вола Ӏалам саг, хӀанз Ӏа хӀама аьлча, Даьллахьа, укхо зулам дергдац, диста а диста оал цо хӀама. Эза а эза. ХӀана аьлча, боккхача имамаша леладаь хӀама да из. Имам ШафиӀис, хӀанз аз жоп далча да маслахьате, тӀехьа жоп далча да маслахьате, со уйла е валлалца сабар де. Цудухьа Ӏилмано йоах, хьахаьттача хаттара жоп далар важиб долаш да хьона, суннат долаш да хьона, хьарам долаш да хьона жоп далар. Ал, хьарам хьога хьахаьттача хаттара жоп хьона ховш вале, хьарам долаш да хьона цкъаза жоп далар. ХӀана? Ӏа хьарам долаш ма ца, хьарам долаш да хьона нагахьа санна хьо жоп ца луш Ӏийча, хьадаргдолаш дола зуламал доккхагӀа зулам даргдолаш дале, Ӏа жоп далча, хьарам да хьона жоп далар. Кхетий? Цудухьа из масса дола хӀама дуста а дусташ, ховш хила веза из Ӏалам саг. Цудухьа иштта хьаькъале болаш бола Ӏаламнах вай къаман юкъе хилар дий, из динахь доккха хӀама да чӀоагӀа. Цар хьаллоаттаду из къам. Цудухьа Хьасанул Басри яхаш Ӏалам саг хиннав из, пайхамара асхьабаш кхебаь, пайхамара асхьабаш Ӏилма Ӏомадаьчарех хиннав из, Ӏалайхи ссалату вассалам. Даьла салот-салам пайхамара хилда. Цу Хьасанул Басрис аьннад: «لولا العلماء لصار الناس كالبهائم». Ӏаламнах шоай Ӏилманца Ӏамал йолаш, шоаш фу леладе деза ховш бола Ӏаламнах бецаре, нах хьайбашта тара хургбар шоана. Хьайбаш санна хургбар. ХӀана аьлча, хьарам-хьанал фуд ховргдацар царна. Важиб фуд, суннат фуд ховргдацар царна. АллахӀа куцаш фуд ховргдар, АллахӀ малув ховргдацар царна. МалагӀа АллахӀа, малагӀа Ӏибадат де деза, малагӀа Ӏамал е еза ховргдацар царна. Уж Ӏаламнах бецаре, хьайбашта тара хургбар шоана адамаш. Цудухьа цу тайпара болаш бола Ӏаламнах хилар, цу тайпара болаш болча Ӏаламнаха Ӏилма хьехар, дин хьехар, цунах маслахьат хьадоал. Но шийна хьадагадехар дувцаш вола саг вий, да, селхан цхьа жай тӀара цхьа хӀама, Даурбеков Микаила аьлар из, хьайна тахан цхьа хӀама корадаьдар аьнна, сразу вадда дӀаала ма гӀорталахь. ХӀана аьлча, кхыдар корада тарлу хьона. Айхьа сразу дӀа ца оалаш, дисте а дисте, нийса да хьо ер, нийса дац хьо ер. ХӀанз дӀааьлча пайдане да хьо ер, тӀехьа дӀааьлча пайдане да хьо ер. Ер хӀанз сона корадаьчун духьал долаш хӀама корадоагӀаргда хьо, корадоагӀаргдац хьо. Дуста а ца дусташ, оза а ца озаш хӀама ма алалахь, ала йиш яц из. Цудухьа из мо долаш дола хӀамаш тахан вай яхарагӀа, тахан вай укх ден тӀа хьатӀакхаьча латташ да. ДӀа вар цигахьа озалуш, дӀа вар дӀа вар. Цудухьа бусалба наха, Ӏаламнаха наьха юкъамоттиг тоаеш хила беза. Шоай къамаьлаца, шоай хабарашца наха юкъера юкъамоттиг тедаш хила йиш яц. Цудухьа оаха укхаза открытый урокаш хул тха университете. Цу открытый урока, цу мутаӀаламашка оаха дӀадеш долаш дола къамаьл да-кх из. Боккъал бусалба наха юкъе юкъамоттиг тоаеш хилалаш. Юкъамоттиг тоаеш хилалаш. Пайхамара асхьаб, Ӏалайхи ссалату вассалам, Ӏабдуллахь ибн МасӀуд яхаш хиннав-кх. Ӏабдуллахь ибн МасӀуд дуккха наьна дийша боацачарна дуккха хеза ва-кх из, чӀоагӀа гӀийла саг хиннав из, чӀоагӀа Ӏилманах кхеташ саг хиннав из, пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший Ӏилма хьийха, пайхамара уллув лийнна саг хиннав из. Из Ӏабдуллахь ибн МасӀуд хьал Мина яхаш моттиг я-кх ХьажцӀа бахача, кхерий тувсаш из бийсаш йола. Цигача ламаз деш болаш, Ӏумараца ламаза латташ, цигача ламаз лоацде деза яхаш, уйла йолаш хиннав Ӏумар. Ӏабдуллахь ибн МасӀуд гулде деза яхаш хиннав из, ер гулде йиш яц яхаш хиннав. Цигача ламаза тӀехьа этта Ӏабдуллахь ибн МасӀуд, цунца ламаз гулдаь, лоацдаь, цига ламаз даьд Ӏабдуллахь ибн МасӀуда, ше де йиш яц яхий. Ала ший мнени я цун, из цига де йиш яц, дар суннат дац яхаш. Но цу метте цунца из хьалха латташ имам ва, цо иштта деш да, цунна тӀехьа этта даьд. ТӀаккха нах хьа а баьхка, нах йоах: «Ва Ӏабдуллахь, селхан тхога-м Мина из де йиш яц яхаш ма вар, Ӏайха хӀанз из болх хьан лелабу?» Даьла лелабу, аьлар йоах, хӀана аьлча, башха валар сагаца башха ялар дий, из дикан дац, чӀоагӀа во да шоана из. Нагахьа санна со се из деш вале, аз айса иштта мара дергдац. Но хӀанз укхунца аз деча хана, тахан со цунна тӀехьара хьа а ваьнна, ваха-ваха сай бараш тӀехьа баьхка, со дӀаэттача воал цунах, уже раскол хул цунах. Цудухьа цар лелабаь никъ, из ба асхьабаш, пайхамаро кхебаьча асхьабаш лелабаь бола никъ. Цудухьа хьаькъале волаш Ӏалам саг кхевар. Тахан 100 хьаькъале воацаш Ӏалам саг хулачул маслахьатагӀа да цхьаъ хьаькъале волаш Ӏалам саг къаман юкъе хилар. Цудухьа иштта, иштта кхебе гӀерташ тхоай могар да оаха, Дала ше аьнна дале, АллахӀа аьттув лургба аьнна хет тхона цу даим тӀа. Дийша баьнна дӀаболхаш студенташа тхона дийцар шоаш ворхӀ шера укх чу дӀабихьача наькъах лаьца. Дийша чакхбаьнна гӀадбаха бале а, гуш дар уж кӀезига дукха гӀайгӀане болга, шоай шоллагӀа йолча фусамарца къасташ. ХӀана аьлча зӀамига болча хана чу ийца, уж нийсача наькъа тӀаберзабаьб укх университето. Ер ма дий аьнна, эггара хала дар ер аьнна белгалдаккха хӀама дац. ХӀараненгахьа ший-ший хала моттиг нийслора, атта моттиг нийслора. Тхона укх чу дикка Ӏилма хьехарах сов, хоза гӀулакх, эхь-эздел нахаца леладеш дола хьийхад тхона. Дукха тхона эггара хьалха хьийха волча Дала гешт долда, Хаматхана из, Иштта маьждиг яхаш цхьа моттиг яр тха укхаза тхогуллаш, хьехамаш деш. Цу чу хьагуллаш, Хаматхана из къамаьл дора, Дала гешт долда цох, из дӀаваьлча, Мухьаммад-Башир хилар тхона, цунна Даьла раьза хилва. Цо иштта эхь-эздел лаьца, хоза гӀулакх лаьца, эггара дукхагӀа цу оагӀорахьа иштта нийсдора тхо цар. Из моттиг йоагӀа укх чу дика хьаийцар, нахаца мишта латта веза, йистхилар мишта хила деза, духарца мишта хила веза яхаш. Уж моттигаш пайда болаш ийца йоагӀа. Тха иштта хьалха лаьттачарна, тха иштта хьийхачарна баркал ала безам бар са эггара хьалха. Хаматхана, Дала гешт долда цох, Дала къахетам болба, из моттиг эггара хьалха хьалаьцар, дӀайолаяьр из мори. Цунна тӀехьа воагӀаш Мухьаммад-Башира из геттара чӀоагӀа моттиг укхаза общежитие хьаеш, чӀоагӀа къахьегаш моттиг дакъа лаьцар укхаза. Цунна а баркал ала, Даьла раьза хилва ала чам бар са. ТӀехьара оаха даьккха шу ИбрахӀимца даьккхар оаха Албаков. Цо цхьа шу мара мичад аьнна ца хеташ чӀоагӀа оагӀув хьалаьцар укх моттиге. Царна баркал ала чам бар са, вешта тхона хьийхача моллашта а, Мовсар а, Мажит а, кхывар а, тхона хьехаш а, тхоца къахьегаш а, иштта моттиг лелаечарна баркал ала чам бар са. Эггара хозагӀа йола ха я къонал. Бакъда кхы а хозагӀа хӀама да Даьла дин довзар. Вай Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, наькъа тӀа къонаха дӀаяхийтача, Даьлагахьара а, нахагахьара а чӀоагӀа маьл болаш хӀама да. Дунен тӀа хозагӀа болча безамех цаӀ ба мутӀахьа волча хана Ӏа хьай бусалба вежарашца йоаккхаш йола ха чухь бар. ХӀаьта хӀара саго кхетаду Дала ший мел кхеллача хӀаман ший рузкъа а никъ бенналга. Бакъда бусалба деша вагӀача хана тоссаденна доттагӀал вӀалла хоадам боацаш да. Цул совгӀа хьехархой ба массаза даьна а, наьна а когаметта. ХӀана аьлча иштта ба бусалба дина а, гӀалгӀай къаман а боккхагӀчарца лерхӀам а, зӀамагӀчарца къахетам а. Укх тайпара иман долаш, къона дийша нах дукхагӀа хилба вай къаман юкъе. Дала царна хьехаш, уж нийсача наькъа тӀа боаха Ӏаламнах совбоахалба гӀалгӀай къаман.